Hello everyone, welcome to Adda 24/7 Northeast. So আজি মই আপোনাৰ কাৰণে এটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট অলৰাইট আৰু বহুত এটা ওয়ান্ডাৰফুল অফাৰ লৈ আহিছো that is regarding books ঠিক আছে এই অফাৰটো কিহত আছে বুকছত আছে আপোনালোকে সবে জানে বুকছৰ মহত্ব বা বুকছৰ ইম্পৰ্টেন্স টু ইন দা এক্সামিনেশন ঠিক আছে সো আড্ডাৰ বুকস দে আর রিয়েলি ভেরি গুড বুকস ঠিক আছে আৰু এই বুকস কেটা আপোনালোকৰ কাৰণে সো যেটা আপোনাক পকেট ফ্ৰেন্ডলি এটা প্ৰাইসত আমি দিব পাৰো ফৰ দি আপকামিং এক্সামিনেশনস ঠিক আছে সেই কাৰণে আমি এটা ডিসকাউন্ট লৈ আহিছো এন্ড ইট ইজ ওয়ান অফ দা বিগেস্ট ডিসকাউন্টস দ্যাট উই প্রোভাইড ঠিক আছে সো আজি আৰু কালি এই ডিসকাউন্টটো থাকিব অলৰাইট সো আপোনালোকে এই ডিসকাউন্টটো অতি শীঘ্ৰে অলৰাইট লাভটো কৰক এই অতি শীঘ্ৰে এই যে অফাৰটো আছে আপোনালোকে লাভ কৰক অলৰাইট আপোনালোকে কিমান পাই আছে 22% ডিসকাউন্ট পাই আছে অন অল দা গভৰ্ণমেন্ট এক্সাম বুকস ঠিক আছে আমাৰ ওচৰতে কি আছে 22k ভ্যাকেন্সি ইহেতু আছে এক্সামস টু আহি আছে ইজন্ট ইট তাৰ পাছত কি আছে ইফালে ৰিসাৰ্চ এসিস্ট্যান্টৰ এক্সামস আহি আছে ইফালে বেলেগ বেলেগ এক্সামস আহি আছে ইজন্ট ইট সো তাৰ কাৰণে আমাক ভাল বুকস লাগে আমাৰ প্ৰিপাৰেচন কৰিবৰ কাৰণে বুকস কেটা ভাল হ'ব লাগে ইজন্ট ইট সো তাৰ কাৰণে আমি এই বুকসৰ অফাৰ আপোনাৰ কাৰণে লৈ আহিছো সো দ্যাট ইউ অল ক্যান বেনিফিট ফ্ৰম দিস ঠিক আছে বুকস কেটাৰ প্ৰাইসেস বহুত কম হয় তাৰ ওপৰতো আমি 22% ডিসকাউন্ট দি আছো নাও ৰিমেম্বাৰ এই ডিসকাউন্টটো আপোনালোকে তেতিয়াই পাব যেতিয়া আপোনালোকে কোড এটা ইউজ কৰিব দ্যাট ইজ Y775S ঠিক আছে এই কোডটো ইউজ কৰিলে আপুনি 22% ডিসকাউন্ট পাব ওকে ফ্ৰী শিপিং পাব অন দা ফাৰ্স্ট 1000 অৰ্ডাৰস কিমান পাব ফাৰ্স্ট 1000 অৰ্ডাৰছত আপোনালোকে ফ্ৰী শিপিং পাব অফাৰটো অতি সোনকালে শেষ হ'ব ওকে আজি আৰু কালিয়ে আছে কালি ওকে মিডনাইট 11 বিফোৰ মিডনাইট 11:59 PM ত এই অফাৰটো শেষ হৈ যাব অলৰাইট সো মানে 12 o'clock দিস অফাৰ উইল come to an end so আপোনালোকে সোনকালে অফাৰটো লাভ কৰক আচ্ছা মই আপোনালোকক ক'ব বিচাৰো যে আপোনালোকে কোন কেটা বুকস পাব ইয়াতে চাই লওক আপোনালোকে অলৰাইট সো few of the books okay I am giving you an example books বহুত আছে গভৰ্ণমেন্টৰ এক্সামছৰ কাৰণে আপোনালোকে সব কেটা বুকসতে ডিসকাউন্ট পাব বাট কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট বুকস কেটা আছে যিকেটাৰ বিষয়ে মই কৈ দি আছো অলৰাইট যেনেকুৱাকে আছে এস সিভিল সাৰ্ভিসেছৰ কাৰণে হিষ্ট্ৰী অফ মডাৰ্ণ ইণ্ডিয়া নাও দিস ইজ আ ভেৰি হোলিষ্টিক আৰু বহুত ভাল বুক হয় ৰিগাৰ্ডিং দা হিষ্ট্ৰী অফ মডাৰ্ণ ইণ্ডিয়া আমাৰ ফ্ৰীডম ষ্ট্ৰাগলৰ ওপৰত okay so a book too it has been catered both it has been made to cater both for prelims as well as mains but z kunu okay examination hok okay group 3 hok group 4 hok group d hok group a hok any examination same way indian economy book too ঠিক আছে then you have a civil services indian polity book now this book is very well written all right with এনেকুৱা নহয় যে খালি বেসিক্স বস্তু কেটা লিখা আছে ইভেন দ্য রিসেন্ট অ্যামেন্ডমেন্টস হোক বা জিএ হোক আপোনালোকে any information related to anything okay it has been included in this book all right regarding polity regarding constitution of course all right it has been included in this book and this is a very holistic book itself okay for pre and mains both now this book caters to both pre and mains you don't have to purchase any other books except for this okay জুনে জুনে ধৰি লোৱা তোমালোকে grade 3 examinations di asa ba MCQs examination type di asa hetu karone this book is a wonderful book all right it has 21,000 plus MCQs and it is based on NCERT all right aru bahute labh korise amar bahut students asile jua bar thik ase 100 plus selections paise all right ebar aru beshi sake paise all right but amar jana mote just 100 plus mane hoise even there are some more people there every day they are coming and telling that oh sir I was there I was a student of Adda and you exams clear korisu all right so the number is keeping it is growing day by day ঠিক আছে so they have followed okay these books we have recommended them these books okay most of them they have followed these books all right and they have followed our teachings okay then you have got a civil service geography of India books okay then a civil service Indian art and culture book okay and আপোনালোকে যদি বিচাৰে as a whole এই গোটেই কেটা book you can purchase it in this kit also a civil service general studies kit now মই এই কেটা just আপোনাক এটা জিস দিব বিচাৰি আছো যে কি কি বুকস আছে আৰু এই বুকস কেটা কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় অলৰাইট সেকেন্ডলি আপোনালোকক আৰু এটা জিস দিব বিচাৰো যে how much is the price reduced so price কেটা কেনেকুৱাকে হয় so for this alright the price is 2750 was the price ঠিক আছে আপুনি যেতিয়া এই কুপন কোডটো ইউজ কৰিব Y775S alright so তেতিয়া কি হ'ব এই বুকৰ যে প্ৰাইসটো হয় it has come down to 2109 alright 2109 so আপুনি নিজে চাব পাৰে কিমান আপুনি ডিসকাউন্ট পাইছে 595 almost 600 rupees of discount similarly বাকি বুকস কেটা মই কথা কৈ দি আছো এই জাস্ট আমি চালো যে ইন্ডিয়ান আৰ্ট এন্ড কালচাৰ
এই বুকৰ প্ৰাইচটো কিমান হয় 369 ঠিক আছে আৰু আফটাৰ this code ঠিক আছে we are getting it in or you are getting it in 287 rupees so 81 rupees of discount পাই আছে directly okay এনে বুক ষ্টলত গলেও okay ইমান ডিসকাউন্ট নিদিয়ে কিন্তু okay পানবজাৰ বুক ষ্টল গলে আপোনালোকে ইমান ডিসকাউন্ট নাপায় okay সেকেন্ড তাৰ পাছত জিওগ্ৰাফি বুকটো আপুনি চাই লওক okay 399 তাৰ মানে around 400 price হয় ইয়াৰ so almost 100 rupees reduction হৈছে তাৰ মানে 87.78 all right then you see these objectives যেটো মই কৈ আছিলো 21000 plus MCQs আছে ইয়াৰ actual price হয় 649 এটো আপোনালোকে কিমানত পাই আছে 506 তাৰ মানে 142 rupees reduction okay then you have Indian economy ইয়াৰ price হয় around 400 399 ঠিক আছে reduction কিমান পালে 87.78 okay geography concepts of geography ইয়াৰ হয় price 349 rupees okay কিমান আপোনালোকে ডিসকাউন্ট পালে 76.78 rupees okay then Indian polity ইয়াৰ হয় 499 so around 500 rupees ইয়াৰ ডিসকাউন্ট more than 100 rupees পালে মানে 110 okay ডিসকাউন্ট পালে আপোনালোকে okay so আপোনালোকে for this what you have to do is you have to type in this coupon code okay coupon code to মনত ৰাখিব Y775S ঠিক আছে you have to type in this code তেতিয়া হলে আপোনাৰ ডিসকাউন্ট টু maximum discount আহি যাব this 22% otherwise এইবিলাক normal discounts আমাৰ আছে 15% alright হেবিলাক লাগি যাব okay but to get this maximum discount you have to type in this code alright আৰু এটা বিশেষ ঘটনা alright আমাৰ এটা টাৰ্গেট 22k batch alright batch number 2 alright আৰম্ভ হৈছিলে okay and it is going on okay now since our seats keta already filled up hoye ase alright there's a huge demand so a batch 2 it will be closed okay on 28th ঠিক আছে কেতিয়া 28th a batch 2 close kora hobo alright so june etialoke admissions tumaloke loa nai and you are thinking of taking admission now is the time okay besi somoy aru nai please take the admission as soon as possible alright ki ate baba 150 hours of live classes 70 plus mock test series 5 ebooks handwritten notes and daily practice papers alright now get free handwritten notes of what adda 24/7 classes as well alright so ami eta podokhep loi ahi asu jot ami free handwritten notes keta tumalokok dim alright june preparation kori asa you can get these notes but for that what you have to do is you have to join us alright in our telegram channel in our official telegram channel that is adda 247 northeast yes this is our telegram channel so yate tumaloke join kora and then very soon we are going to start giving out these handwritten notes alright so claim your notes for free and these are very good notes alright so june app to download kora nai I am requesting you alright please download the app you have lot of interesting features here current affairs you will get tumaloke current affairs paba daily quizzes paba from these daily quizzes what you will get is you can earn coins and then you can redeem these coins when you are purchasing any course or any books alright magazines ase power capsules ase okay videos ase you will get everything here so link to description ote dia ase alright so please tumaloke joa aru app to download kori loa and keep watching Adda 247 Northeast like it share it comment and subscribe thank you so much